Obi li kriolu, bu ka merkanu nen bu ka purtuges So pamodi bu nasi na Purtugal ou na Merka Ki nasionalidadi é ka kultura nen krensa. Ora viva pessoal, ora viva! Wise dja volta pa kuzinha e oras ki Wise sta na kuzinha é so pedrada ku tapona. Di es viaji ken ki kebi? Nu txeka. Obi li kriolu, bu ka merkanu nen bu ka purtuges So pamodi bu nasi na Purtugal ou na Merka Ki nasionalidadi é ka kultura nen krensa Engrasadu, kriolus ta ten fidju na Purtugal é purtuges Mo kes ten fidju na Guiné ka guinense é kabuverdianu É mi ki sta mariadu ou so nhos ta fla ma nhos fidju é ka kabuverdianu ou kes nasi na pais di branku Un pergunta, si un baka pari la mar é ta pari baka ou pexi? Pamodi atxa ka pusível un kazal di kriolu pari xines pamodi es ta mora na Xina. Bo é ka undi ku nasi, bo é di undi ku ben. Pamo m'é ka kabuverdianu so oras ki ta konven. Bo é ka kabuverdianu so oras ki nu bai kopa. Ki ser kabuverdianu moti tu Paris pa flo klaru ta da-m vergonha. Kabu. Ma, ma para, era so teaser nton, xee 27 di julhu ta sai konpletu. Pa kel txerinhu li, kuzê ki nhos atxa ma sa ta ben i kuzê ki nhos atxa di tema ki es sa ta aborda na kel introduson li? Kal ki é nhos opinion sobri ser kabuverdianu só óra ki konven? Bon. Kel é vídeo di Wise, N ta kumenta dipôs. Bon pessoal, dipôs di odja es vídeo, kuzê ki nhos ta fla? Mo ki nhos ta avalia? Di 0 a 10, ki nota nhos ta da?